tahun baru tole ikataken kami man bandu kam kerina kekelengen kami. Tentuna enda me minggu si pertama i bas kita mengketi tahun 2022 enda. I bas penemani Dibata, i bas Ia engkelengi kita, i bas Ia mperdiateken kita, tentuna enda sada hal si terindah, si erbahanca tambah gegehta, si erbahanca tambah pemetehta kerna kiniulin Tuhan, si nemani kegeluhenta gedang-gedang wari. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen i bas kita mengketi Minggu tanggal 2 Januari tahun 2021 enda, si pindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ajar kami tetap, Tuhan, kerna ngangkai ras nggejapken kiniulinNdu. Ajari kami erbelas kerna kebenaren Kata Dibata, si kin enda jadi palas renungen i bas kami ndalanken, bahkan merenungken Kata Dibata i bas minggu enda. Pengarapen kami, Tuhan, KesahNdu si Badia si ringan i bas geluh kami, gelah kami ngasup makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken kitab Masmur 147, iogeken kami ayat 12 seh ku bas ayat 20, bagenda katana. Pujilah Tuhan, o Jerusalem! Pujilah Dibatandu, o Sion! Ia si erbahanca pintu gerbangndu tetap nteguh. Ia si masu-masu kalak si ringan i bas kam. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. Ia si mereken perentah man doni enda, kai si ikatakenNa minter jadi. IkimbangkenNa salju desken kapas, ikencerkenNa embun desken abu. IdabuhkenNa baho desken batu rintik, kerina kalak nggirgir perbahan berkehna. Bekasna ersuruh e maka es melengas, iembuskenNa angin e maka lau jadi maler. IpesehNa kataNa man bangsaNa, perentah-perentahNa ras undang-undangNa man Israel. Perbahan si bage la ibahanNa man bangsa-bangsa si deban, bangsa-bangsa e la meteh undang-undangNa. Cibarenda me palas renungenta si menjadi renungen i bas kita ngikuti kebaktinta i bas wari Minggu enda. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. Meriah dingen malem kel ateta. Enggo ka ibereken Tuhan tole kesempaten hidup man banta. Dua wari kita memasuki tahun si mbaru enda. Enda me minggu pertama, lako banci siluangken waktuta, sisikapken kerina kegeluhenta, nehken pengataken bujurta, mereken ras ngendesken kegeluhenta i bas pimpinen Tuhan. E maka i bas wari Minggu enda, si menjadi tema man banta emkapen, Tuhan si mereken perentah man doni. Kekelengen ni Tuhan. Tentuna i bas penemani Dibata si ialoken kita i bas paksa enda. Ini adalah satu anugerah kembali kita terima. Enda sada pemere Dibata si mbelin kal enda ialoken kita kerina anak-anakNa. Anugerah itu adalah Dia berikan kepada orang yang terkasih. Si ikelengi Dibata, e me kita kerina, kam ras aku. Tentuna adi ngerana kita i bas penemani Tuhan, penyertaan Tuhan i bas kegeluhenta, banyak hal yang harus kita ungkapkan. Ras pe la lit alasen la kita ngataken bujur man Tuhan. Sebab kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, semua itu di bawah otoritas Tuhan si ngaturken kita kerina. E maka rende muji Tuhan, ngataken bujur man baNa segedang-gedang kegeluhenta, sebab layak Dia untuk menerima pujian dan layak Dia untuk disembah. Jadi i bas minggu enda, mari tole kita ipersingeti erpalasken Kitap Masmur 147 enda. Adi sinen i bas kerina Masmur, mulai dari Masmur pasal 146 seh ku bas Masmur 150, kerina enda mengenai seruan untuk memuji Tuhan. Jadi seruan untuk memuji Tuhan enda labo erkiteken Dibatanta e haus akan puji-pujian dari manusia, tapi Dia dipuji karena memang layak. Jadi i jenda me seruan memuji Tuhan bagi si iungkapken i bas Masmur si menjadi renungenta enda, tentu pemasmur ngenen piga-piga pointer sehingga kita menaikkan pujian kita kepada Tuhan adi sioge erpalasken Masmur pasal 149 dari ayat 1 sampai dengan ayat 11. Piga-piga hal iangkatken i jenda emkapen. Si pertama ikataken pemasmur emkapen, karena Allah itu sendiri yang membangun Jerusalem, makana kita harus memuji Dia. Tidak ada kuasa dan kemampuan manusia untuk membangun kembali keberadaan Jerusalem tanpa seizin dan pertolongan Tuhan. Erkiteken keleng atena, Dia tidak hanya membangun gerbang ataupun kota Jerusalem, tapi kekelengen Dibata e, Ia juga membangun orang-orang yang ada di Jerusalem. La hanya membangun gedungna, tapi Dia juga membangun manusianya. Itu semua adalah efek kekelengen Tuhan. E maka tole ikataken pemasmur i jenda, Dibata e layak kita berikan pujian kepada Dia karena keberpihakan Allah man kalak si tertindas. Dia bebaskan si sakit, Dia sembuhkan yang buta, Dia celikkan, dan lain sebagainya. Sehingga air mata tidak ada lagi yang bisa menguasai kehidupan manusia selain damai sejahtera yang Dia berikan dari keberpihakan dan perbuatan-Nya. Orang tertindas Dia bebaskan. Kalak si kin enda nggeluh berpuluh-puluh tahun ditindas oleh orang-orang Babel, Dia bawa kembali ke Jerusalem, Dia pulihkan kembali, Dia berpihak kepada anak-anak-Nya. Ras pe karya penyelamaten Tuhan man doni enda. Em si iungkapken i bas pasal 147, khususna i bas ayat 1 seh ku bas ayat 11. E maka si idah i jenda, si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mulai dari ayat 12 sampai dengan ayat 20. Tentuna piga-piga poin si idah i jenda, emkapen, uga enda Dibata e menjadi penjaga atas kedamaian si ialoken bangsa enda. Pintu gerbang e banci saja enda iruntuhken para musuh-musuh kalak Israel. Tapi ketika Tuhan berpihak menjaga pintu gerbang bangsa enda, inganna tading e Jerusalem e, seh makana pintu gerbang enda atas kuasa Tuhan, penyertaan Tuhan, nteguh la terundu rikutken situasi si terjadi i bas kegeluhen bangsa enda. Artina kenyamanan dan kedamen kegeluhen bangsa enda ada dalam genggaman kuasa Tuhan. E maka tole si idah i jenda emkapen, uga Ia kembali menjaga negeri yang sudah Dia berikan kepada bangsa Israel, gelah ula e sumber pertikaian ataupun percekcokan. Seh maka enda masalah enda sampai sekarang masih menjadi satu pertikaian antara Jahudi ras Palestina, masalah baleng nina me bage. Tapi kekelengen ni Tuhan. Bagaimana Tuhan memposisiken diriNa, ise saja si ernalem man Dibata ras nggeluh ngikutken perintah Tuhan, dia akan jauh dan terhindar dari segala pertikaian ataupun konflik. Ini adalah undangan Tuhan dan cara Tuhan memperbaiki kegeluhen bangsa enda. E maka si idah pe tole i jenda piga-piga poin si banci si idah, Ia la terjeng menjaga, tapi Dia membutuhkan segala kebutuhan-kebutuhan pokok yang dibutuhkan oleh bangsa ini. Kenyamanan hidup, kenyamanan lingkungan, ras si debanna, segala sesuatu itu ada dalam perintah Tuhan si berpihak ras berkehendak atas kehidupan bangsanya. E maka siidah kai kata tema i bas minggu enda, Tuhan si mereken perentahna man doni enda. Artina kuasa Tuhan itu tidak bisa dibatasi oleh ruang dan waktu. Dia berkuasa atas segala-galanya. Atas seluruh dunia ini ada dalam genggaman kuasa dan perentahnya. Ia erkuasa man doni enda bagi kataken i bas ayat 15, gelah kita, termasuk kalak Israel, mengingat kembali begitu besarnya dan hebatnya akan kemahakuasaan Allah yang hadir bagi mereka, bahkan bagi dunia, bagi kam ras aku. Kemahakuasaan Allah nandangi doni enda tentuna akan menggiring kegeluhen bangsa enda, gelah angkana ras ingetna ise ia i lebe-lebe Dibata. Itu mungkin banci sioge i bas ayat 19 sampai 20. Ituriken i jenda bangsa Israel e me kap ibereken Dibata man bana undang-undang, ibereken man bana perentah, gelah turah pengharapen si bulat man Tuhan Dibata. Pengharapan yang besar hanya kepada Tuhan. Kerina enda iperuntukken nandangi bangsa pilihen Tuhan. Gelah hidup berpengharapan kepada Tuhan itu adalah kunci yang harus mereka pegang. Pengarapen si nggeluh e, enda teridah i bas kegeluhen si erkiniteken nandangi Dibata, si mpedauh bangsa enda i bas kebiaren aru ate bahkan terjebak dengan perbuatan-perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Janah pe sura-sura Dibata, bangsa pilihannya, akan tetap hidup dalam tuntunan Tuhan. Arah kata si ituriken erpalasken Masmur 147 enda, enda mengingatkan kembali man banta i bas wari Minggu enda. La lit dalinna kita enda tidak memuji Tuhan karena perbuatannya yang begitu besar, karena pernyataan pengkawalina, penemanina, penjaga, rasken pasu-pasu si iberekenna man kalak si ikelengina. Man banta kita kerina, kai nari kebiarenta nggeluh? Kita tidak tahu apa yang terjadi, bayangan hidup dunia akan memberikan rasa takut dan was-was kepada kita. Tapi bukan itu tolak ukur kita hidup tidak bersukacita, tapi tolak ukur kita hidup bersukacita ras ngataken bujur man Tuhan, karena kuasa Tuhan, perentah Tuhan e menguasai kerina si nasa lit i bas doni enda. Berarti apapun ketakutan kita, apapun beban hidup kita, apapun yang menjadi kegelisahan hidup kita, perentah Tuhan semuanya bisa menaklukkan segala kekhawatiran dan ketakutan kita. Nina Tuhan, "Kam bangsa pilihenKu." Tandana kita bangsa pilihen Tuhan. Sioge Epesus 1 ayat 3 seh 14. Kai ikatakenna? Identitas kita. Kita sudah diberikan label anak-anak Tuhan. Kita memiliki identitas sebagai sikerajangen Dibata. Adi kita sikerajangen Dibata, tentu sikap hidup kita tetap mempermuliaken Ia. Memegang identitas sebagai anak-anak Dibata, tentuna kita mengandalkan Dibata alu kebenaren si mbelin, Dibata alu kuasaNa si mbelin, Dibata si mbebasken kerina kegeluhenta termasuk bagi kalak Israel ndai. Jesaya 40 ayat 10a. Orang pilihan akan selalu mendapatkan bahwa ia pasti ikelengi ras itemani Tuhan, bahwa ia akan menerima kuasa Tuhan. Enda me si menjadi semangat pergegeh untuk banci kita ndalani kerina kegeluhenta. Selamat tahun baru, selamat mengikuti ibadah, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Bujur i bas penampatNdu. Ajar kami tetap memahami ras mengerti akan kebaikan dan kemurahan Tuhan. Pasu-pasu kerina geluh kami, temani kami, Tuhan. Ajar kami ngelakuken perbahanen si lebih baik i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin.